Reykunamanta willakuq punta kaq libro. Punta kaq capítulo. Rey Davidta Abisag sutiyuq doncella servisqanmanta. Rey David llumpay machuña kaptinmi, hatakunawan hataptinkupas manaña quniqchu. Chaymi serviqninkuna reyta nirqaku: Reynillayku, qampaqyá doncellata maskamuchunku cuidasuspayki yanapasunaykipaq, hinaspa qanwan puñuspa qunichisunaykipaq, nispa. Enteron Israel nacionpi maskamuspankum tariramurqaku Sunem llaqtayuq Abisag sutiyuq sumaq buenamoza sipasta. Paytam reyman pusamurqaku. Chay sipasqa karqa ancha buenamozallañamá. Paymi reyta servispa yanaparqa. Reymi ichaqa mana haykapipas paywanqa puñurqachu warminwan hinaqa. Davidpa rantinpi Adonías gobiernay munasqanmanta. Davidpa warmin Haguitpa wawan Adoniasmi huqarikururqa, ñuqam gobiernasaq, nispa. Carretakunatawan caballopi sillakuqkunatam huñukururqa. Huñukururqataqmi kikinta waqaychananpaq 50 soldadokunatapas. Taytanmi ichaqa haykapipas mana anyarqachu, imanasqataq chaytaqa rurachkanki, nispaqa. Adoniasmi karqa Absalonpa sullkan ancha buen mozo. Sarviapa wawan Joabmi sacerdote Abiatarwan rimanakuspa Adoniasta yanaparqaku. Ichaqa sacerdote Sadocpas, nitaq Joiadapa churin Benaiapas, nitaq Diosmanta willakuq Natanpas, nitaq Simeipas, nitaq rey sutiyuq runapas, nitaq rey Davidpa valeroso soldadonkunapas, manam Adoniaspa favorninpichu karqaku. Zohelet sutiyuq rumipa kasqanpi Adonías convidota rurachispanmi ovejakunata, vacakunata, hinaspa wirayachisqan animalkunata nakachirqa. Chay Zohelet sutiyuq rumiqa kachkan Rogel pukyupa hichpanpim. Qayachirqamá reypa llapallan churinkunatapas, hinaspa Juda castamanta kaq reypa llapallan serviqninkunatapas. Ichaqa manam qayachirqachu Diosmanta willakuq Natantapas, nitaq Benaiatapas, nitaq valeroso soldadokunatapas, nitaq wawqin Salomontapas. Chaymi Salomonpa maman Betsabeyta Natán nirqa: Manachum yachanki Haguitpa wawan Adonías reypaq churakurusqanta? Chaytaqa reyninchik Davidqa manam yachanchu. Chaynaqa vidaykitapas chaynataq wawayki Salomonpa vidantapas salvayta munaspaqa, consejuytayá chaskiy. Rey Davidman rispayá nimuy kaynata: Reynilláy, kay serviqnikimanmi jurawarqanki, wawayki Salomonmi ñuqapa rantiypi gobiernanqa, nispa. Chayna kaptinqa, imanasqamá Adoniasqa gobiernachkan? Nispa. Reyman chaykunata nichkaptikim ñuqapas qipaykita yaykuramusaq hinaspam rimasqaykiman hina nisaq. Reypa cuartonmanmi Betsabé yaykururqa. Reyqa ancha yuyaqñam karqa. Sunem llaqtayuq Abisag sutiyuq doncellam payta yanapachkarqa. Betsabé reypa qayllanpi qunquranpa pampaman kumuykuptinmi reyñataq nirqa: Imatataq munanki? Nispa. Chaymi Betsabé nirqa: Reynilláy, yupaychasqanchik Tayta Diosraykum jurawarqanki, wawayki Salomonmi ñuqapa rantiypi gobiernanqa, nispa. Ichaqa mana yachasqallaykitam Adoniasña gobiernachkan. Nakarachinmi bueyeskunata, wirayachasqan animalkunata, chaynataq achka ovejakunatapas. Qayarachintaqmi churikikunatapas, sacerdote Abiatartapas, chaynataq llapallan tropakuna kamachiq Joabtapas. Ichaqa manam qayachirqachu churiki Salomontaqa. Chaynaqa reynilláy, Israel nacionpi lliw runakunam suyachkanku qampa rantikipiqa gobiernaq pim kasqan ninaykita. Mana chayna kaptinqa reynilláy, qam wañukuptikim ñuqapas chaynataq waway Salomonpas traicionaqpaq hapisqa kaymanku, nispa. Chaynata reyman Betsabé nichkaptinmi chayaramurqa Diosmanta willakuq Natán. Hinaptinmi reyman willarqaku: Diosmanta willakuq Natanmi kaypi kachkan, nispa. Diosmanta willakuq Natanmi reypa qayllanpi qunquranpa pampaman kumuykuspan nirqa: Reynilláy, kamachirqankichu Adoniasmi ñuqapa rantiypi gobiernanqa nispayki? Adoniasmi nakarachin bueyeskunata, wirayachisqan animalkunata, chaynataq achka ovejakunatapas. Qayarachintaqmi qampa lliw churikikunatapas, tropakunapa kamachiqninkunatapas, chaynataq sacerdote Abiatartapas. Paykunaqa Adoniaswan kuska mikuspankum hinaspa upyaspankum nichkanku: Kawsachun rey Adonías, nispa. Ichaqa kay serviqnikiqa manam qayachiwarqachu nitaq sacerdote Sadoctapas, nitaq Joiadapa churin Benaiatapas, nitaq churiki Salomontapas. Chaynaqa reynilláy, qampa kamachisqaykichum tukuy kaykunaqa? Qampa rantikipi gobiernaqmantaqa manam niwarqankichu, nispa. Salomonta reypaq David churasqanmanta. Rey Davidmi qayachimurqa Betsabeyta. Betsabe reypa kasqanman yaykuruspanmi paypa qayllanpi sayaykurqa. Chaymi reyñataq nirqa: Llapa llakikuymanta libraqniy kawsaq Tayta Diosraykum jurayki. Israelpa yupaychasqan Tayta Diosrayku juraspaymi nirqayki: Wawayki Salomonmi ñoqapa rantiypi gobiernanqa, nispa. Chay nisqayman hinam kunan rurasaq, nispa. Betsabeyñataqmi reypa qayllanpi qonqoranpa pampaman kumuykuspan nirqa: Reynilláy David, qamqa wiñaypaqyá kawsakuy, nispa. Chaymantam rey David qayachimurqa sacerdote Sadocta, Diosmanta willakuq Natanta, hinaspa Joiadapa churin Benaiata. Paykuna reypa qayllanman yaykuruptinkum, paykunata nirqa: Serviqniykunawan compañaykachikuspa churiy Salomonta mulaypi sillaykachispa pusaychik Gihon pukyu lawman. Chaypim sacerdote Sadocwan Diosmanta willakuq Natan aceitewan tallispa Salomonta churanqaku Israel nacionpi rey kananpaq. Cornetata tocachispam, kawsachun rey Salomón ninkichik. Qamkunawan hamuspanmi palacioypi tiyaspan rantiypi gobiernanqa. Paytaqa kamarachiniñam Israel castatapas chaynataq Judá castatapas gobiernananpaq, nispa. Chaymi reyta Joiadapa churin Benaía nirqa: Chaynayá kachun, chaynatayá kamachichun qam reyniypa yupaychasqan Tayta Diospas. Imaynam qam reyniywanpas Tayta Dios karqa, chaynayá kachun Salomonwanpas. Hinaspayá paypa gobiernontapas qam reyniy Davidpa gobiernonmantapas aswan mastaraq hatunyachichun, nispa. Sacerdote Sadocmá Diosmanta willakuq Natanpiwan, Joiadapa churin Benaiapiwan, Ceret casta soldadokunapiwan, Pelet casta soldadokunapiwan, rey Davidpa mulanpi sillaykachispa Salomonta pusarqaku Gihon pukyu lawman. Sacerdote Sadocmi Diospa carpanmanta waqrachapi aceiteta hurqumuspan Salomonman talliykurqa. Chaymi cornetata tocachiptinku llapa runakuna qaparirqaku: Kawsachun rey Salomón, nispa. Llaqtapi llapa runakunam qatirqaku qenata tocastin. Paykunaqa hatu-hatuntam kusikurqaku. Paykunapa qaparisqankuwanmi allpapas kicharikuykuqmanña rikchakurqa. Adoniasmi llapallan convidasqan runakunapiwan mikuyta tukuruchkaspankuña bulla rurasqankuta uyarirurqaku. Corneta waqasqanta Joab uyariruspanmi nirqa: Imanasqataq runakunaqa llaqtapi llumpayllataña alborotachkanku? Nispa. Chaynata rimachkaptinmi sacerdote Abiatarpa churin Jonatan chayarurqa, chaymi Adoniasñataq nirqa: Qamqa valeroso qarim kanki. Yaykuykamuyá, allin noticiatach apamuchkankiku, nispa. Chaymi Jonatanñataq nirqa: Cheqaptaqariki reyninchik Davidmi Salomonta reypaq churarun. Paywantaqmi kacharqa sacerdote Sadoctapas, Diosmanta willakuq Natantapas, Joiadapa churin Benaiatapas, Ceret casta soldadokunatapas, chaynataq Pelet casta soldadokunatapas. Paykunam Salomonta sillaykachirqaku rey Davidpa mulanpi. Hinaptinmi sacerdote Sadocwan Diosmanta willakuq Natanpas Gihon pukyu lawpi Salomonta aceitewan tallispanku reypaq churarunku. Hatun kusikuywan runakuna kutimuspankum bullallataña rurachkanku. Chay alborotomiki qamkunaqa uyarichkankichik. Salomonpas reypa tiyananpi tiyaykurunña. Reypa serviqninkunapas riruspankum reyninchik Davidta alabaramunku, Diosyá Salomontaqa qanmantapas aswan mas riqsisqataraq rurachun, Hinaspayá gobiernontapas qampamanta aswantaraq hatunyachichun, nispa. Rey Davidpas camanpi kumuykuspam Diosta adoraspan nirqa: Israelpa yupaychasqan Tayta Diosqa alabasqayá kachun. Kunan punchawmi qawachkaptiy churiyta palacioypi tiyaykachin, nispa. Adoniaspa convidasqankuna chayta uyariruspankum mancharikururqaku. Llapallankum hatariruspanku sapakama ripukurqaku. Adoniaspa Salomonta manchakuspanmi rispan altarpa waqrachankunaman hapikururqa. Salomonmanmi willaramurqaku: Adoniasmi manchakususpayki altarpa waqrachankunaman hapipakurun. Kunanpuni rey Salomón jurawachun ama wañuchiwananpaq, nispa. Chaymi Salomonñataq nirqa: Allinllata kawsaptinqa manam huk chukchallanpas pampaman wichinqachu. Faltakuruspanmi ichaqa wañuchisqa kanqa, nispa. Chaymi rey Salomón kacharqa altarpa kasqanmanta Adoniasta pusamunankupaq. Rey Salomonpa qayllanpi qunquranpa kumuykuptinmi rey Salomón nirqa: Ripukuy wasikiman, nispa. Iskay kaq capítulo. Salomonman Davidpa kunasqanmanta. Davidpa wañukunan punchaw hichpamuptinmi churin Salomonta kunaspan nirqa: Ñuqaqa wañukusaqñam. Chaynaqa kallpanchakuspayá qarinchakuy. Moisespa qellqasqan yachachikuykunaman hina kawsaspayá kasukuy yupaychasqanchik Tayta Diospa decretonkunata, kamachikuyninkunata, reglamentonkunata hinaspa chunkantin kamachikuyninkunatapas. Chaynata kawsaspaqa llapa ima rurasqaykipipas chaynataq mayman risqaykipipas allinpunim kanki. Tayta Diosmi prometiwasqanta cumplinqa. Paymi niwarqa kaynata: Qampa miraynikikuna ñuqamanta mana rakikuspa nisqaykunata tukuy sunqunwan hinaspa tukuy vidanwan kasukuspa kawsaptinkuqa, mana tukuytam qampa miraynikikunamanta Israel nacionpi gobiernaq qari kanqa, nispa. Qamqa ñam yachankiña paniy Sarviapa wawan Joab imam rurawasqantaqa. Payqariki Israel nacionpim llapallan tropakuna kamachiq iskay runakunata wañurachirqa. Payqa wañurachirqa Nerpa churin Abnertawan Jeterpa churin Amasatam. Paykunataqa wañurachirqa manam guerra tiempopichu. Chay runakunapa yawarninwanmi yawarcharurqa wiqawniy watakuytapas, chaynataq sandaliaytapas. Chaynaqa yuyaywanyá ruray. Paytaqa wañuchinkimá. Galaad lawmanta Barzilaipa mirayninkunatam ichaqa kuyapayarinki. Palacioykipim qanwan kuska paykunaqa mikunqa. Paykunaqariki yanapaykuwarqakum wawqiki Absalonmanta lluptichkaptiy. Qanwantaqmi kachkan Bahurim lawpi yachaq Benjaminpa miraynin Gerapa churin Simeipas. Paymi Mahanaim llaqtaman richkaptiy hatun ñakaywan ñakawarqa. Kutimuptiymi ichaqa kikillan Jordan mayuman taripaykamuwaspa chaskiykuwarqa, chaymi Tayta Diosrayku jurarqani: Manam wañuchisqaykichu, nispay. Ichaqa castigankipunim. Qamqa yuyayniyuq runam kanki. Tantiasqaykiman hinayá ruray. Paytaqa wañuchinkimá, nispa. Davidpa wañukusqanmanta. David wañukuptinmi pamparurqaku Davidpa llaqtan sutiyuq barriopi. Davidmi Israel nacionpi gobiernarqa 40 wata. 7 watam gobiernarqa Hebron llaqtapi. 33 watañataqmi gobiernarqa Jerusalén llaqtapi. Taytan David wañuruptinmi Salomonña gobiernarqa. Paypa gobiernunqa allintam takyarqa. Adoniaspa wañusqanmanta. Salomonpa maman Betsabeymanmi hamurqa Haguitpa wawan Adonías. Chaymi Betsabey nirqa: Allin sunquwanchu hamuwachkanki? Nispa. Chaymi Adoniasñataq nirqa: Qanman ninaymi kachkan, nispa. Hinaptinmi Betsabey nirqa: Niwayá, nispa. Chaymi pay nirqa: Yachankim gobiernoqa ñuqapa kasqanta. Yachankitaqmi Israel casta llapallan runakunapas gobiernanay munasqankutaqa. Ichaqa chay gobiernoqa pasaron wawqiymanñam. chaynata Tayta Dios kamachisqanrayku. Mañakunaymi kachkan, chaytaqa amamá negaruwankichu, nispa. Chaymi Betsabé nirqa, Niwayá, nispa. Adoniasmi nirqa, Ama hina kaspaykiyá rey Salomonta rimapayaykapuway, Sunem llaqtayuq Abisag sutiyuq sipaswan casarachiwananpaq. Qamtaqa manam negasunkichu, nispa. Chaymi Betsabé nirqa, Allinmi, reytaqa ñoqam rimapayaykapusqayki, nispa. Chaynapimá Betsabeyqa rirqa rey Salomonta Adoniaspa favorninpi rimapayamunanpaq. Rey Salomonmi sayarispa chaskirqa hinaspa mamanpa qayllanpi qonqorakuykurqa. Tiyananpi kasqallan tiyaykuspanmi aparachimurqa mamanpa tiyananta. Reypa alliqninpi maman tiyaykuspanmi payta nirqa, Taksachalla mañakuytam mañakusqayki, amamá negawankichu, nispa. Chaymi reyñataq mamanta nirqa, Mañakuway mamáy, ñoqaqa manam negasqaykichu, nispa. Chaymi mamanñataq nirqa, Sunem llaqtayuq Abisag sutiyuq sipaswanyá wawqeki Adoniasta casarachiy, nispa. Hinaptinmi rey Salomonñataq mamanta nirqa, Imanasqataq mañawanki Sunem llaqtayuq Abisag sutiyuq sipaswan Adoniasta casarachinaypaq? Chaywanqa mañakuwachkanki mayorniy kasqanrayku gobiernoyta payman qonaypaqmi. Paypaq mañakuspaqa mañakuytaqyá sacerdote Abiatarpaqpas chaynataq Sarviapa wawan Joabpaqpas, nispa. Chaynata niruspam rey Salomonqa jurarqa Tayta Diosrayku kaynata, Tayta Diosyá llumpayta castigawachun chay mañakusqanmanta Adoniasta mana wañuchiptiyqa. Tayta Diosmi taytay Davidpa rantinpi gobernachiwachkan. Promesanman hinam chay gobiernotaqa ñoqamanwan mirayniymanña qoykuwanku. Kunanpunim Adoniasqa wañunqa, nispa. Joiadapa churin Benaiata rey Salomón kachaptinmi Adoniasta wañurachimurqa. Chaymantam sacerdote Abiatarta rey Salomón nirqa, Anatot llaqta lawpi chakraykiman ripukuy. Qampas wañunaykim yachakun, ichaqa Señor Diospa baulninta taytay Davidpa qayllanpi apasqaykiraykum, chaynataq taytay Davidpa tukuy ima ñakarisqanpi ñakarisqaykiraykum manaraq wañuchisqaykichu, nispa. Chaynatamá Abiatartaqa Tayta Diospa sacerdoten kasqanmanta rey Salomón qarqorurqa. Chaynapimá cumplikurqa Eliypa mirayninpa contranpi Silo llaqtapi Tayta Diospa rimasqan. Absalonmanqa mana hukllawakuchkaspapas Joabqa Adoniaspa partidonmi karqa. Chayraykum chay noticiata uyariruspan Tayta Diospa karpanman lluptikururqa. Chaypim altarpa waqrachankunaman hapipakururqa. Rey Salomonmanmi willaykurqaku Tayta Diospa karpanman Joab lluptiruspa altarpa waqtanpi kasqanta. Joiadapa churin Benaiata Salomon kachaspanmi nirqa, Rispaykiyá Joabta wañurachimuy, nispa. Tayta Diospa karpanman Benaía yaykuruspanmi nirqa, Reymi kamachikun lluqsinaykipaq, nispa. Hinaptinmi Joab nirqa, Manam lluqsiymanchu, ñoqaqa kaypim wañusaq, nispa. Chaymi Benaiañataq kutirqa Joabpa nisqanta reyman willananpaq. Chaymi reyñataq nirqa, Chaynaqa nisusqaykiman hinayá wañuchispa pamparamuy, chaynapim ñoqamantawan taytaypa mirayninkunamanta qechunki yanqapunimanta Joabpa wañuchisqan culpata. Tayta Diosmi castiganqa chay runakuna wañuchisqanmanta. Taytay Davidpa mana yachasqantam Joab wañuchirqa paymanta aswan allin kaq qarikunata. Wañuchirqamá Nerpa churin Abnerta. Payqa karqa Israel llapallan tropakunapa kamachiqninmi. Wañuchirqataqmi Jeterpa churin Amasatapas. Payqa karqa Judá casta llapallan tropakunapa kamachiqninmi. Chay rurasqanmantam Joabwan mirayninkuna castigasqa kanqa. Davidmanmi ichaqa mirayninkunamanwan, familiankunamanwan, chaynataq gobiernonmanwan Tayta Dios qonqa wiñaypaq hawka kawsakuyta. Chaymi Joiadapa churin Benaía rispa Joabta wañurachimurqa. Hinaspam pamparamurqa kikin Joabpa wasinpi. Chay wasinqa karqa chunniqpim. Chaymi Joiadapa churin Benaiata Joabpa rantinpi rey churarqa llapallan tropapa kamachiqnin kananpaq. Sadoctañataqmi churarqa Abiatarpa rantinpi sacerdote kananpaq. Simeitapas rey qayachimuspanmi nirqa, Jerusalén llaqtapi wasita ruraspa chaypi yachakuy, ichaqa ama maymanpas lluqsinkichu. Sichu lluqsiruspa Cedron wayquta chimparuspaqa wañunkipunim. Kikikim huchayuq kanki, nispa. Chaymi Simeiñataq reyta nirqa, Allinmi, qam reyniypa nisqaykiman hinam rurasaq, nispa. Simeimi Jerusalén llaqtapi unay tiempo yacharqa. Ichaqa kimsa wata pasaruptinmi, Simeipa iskay sirvientenkuna lluptirurqaku Maaca sutiyuq runapa churin Aquispaman. Aquisqa karqa Gat llaqtapa reyninmi. Willaykurqakum Simeiman kaynata, Sirvientekikunaqa Gat llaqtapim kachkanku, nispa. Chaymi Simeiqa asnonta monturaykuspan Gat llaqtapi Aquispa wasinman rirqa sirvientenkunata maskananpaq. Riruspanmá Simeiqa sirvientenkunata kutichimurqa Gat llaqtamanta. Salomonmanmi willaykurqaku Simeiqa Jerusalén llaqtamanta riruspa Gat llaqtamanta kutiramusqanta. Chaymi Simeita qayachimuspan rey nirqa, Manachum Tayta Diosrayku jurachispay avisarqayki, kaymanta lluqsispaykiqa wañunkipunim nispay? Manachum niwarqanki, allinmi niwasqaykiqa nispa? Imanasqamá Tayta Diosrayku jurasqaykitaqa mana respetarqankichu, chaynataq kamachisqaytapas mana kasukurqankichu? Sunquykipiqa yachachkankim taytay Davidpa contranpi mana allinkuna rurasqaykita. Chaynaqa Tayta Diosmi mana allin rurasqaykimanta castigasunki. Ñuqa rey Salomonmi ichaqa Diospa bendecisqan kasaq, hinaptinmi Davidpa gobiernon wiñaypaq takyachinqa kanqa, Tayta Diospa qayllanpi, nispa. Reymi Joiadapa churin Benaiata kamachirqa Simeita wañuchimunanpaq. Chaymi rispan Simeita wañurachimurqa, chaynapim Salomonpa gobiernon allinta takyarqa. Kimsa kaq capítulo. Faraonpa churinwan Salomón casarakusqanmanta. Salomonmi aylluchakururqa Egipto nacionpa reynin Faraonwan. Faraonpa churinwan casarakuruspanmi payta pusamurqa Davidpa llaqtan sutiyuq barrioman, chaypi yachanankupaq. Chaypiqa yacharqaku reypa wasinta, Tayta Diospa templonta, chaynataq Jerusalén llaqtapa muyuriqninpi murallatapas hatarichiyta tukunankukamam. Chay tiempopim runakuna Diospaq animalkunata wañuchiqku alto muqukunapi kaq capillakunapi. Chaynataqa rurarqaku Tayta Diospa templon manaraq rurasqa kasqanraykum. Diosmanta Salomón yachay mañakusqanmanta. Salomonmi ichaqa Tayta Diosta kuyarqa taytan Davidpa decretonkunata kasukuspa. Chaywanpas animalkunata wañuchispanmi inciensota kañarqa alto muqu capillakunapi. Gabaón llaqtamanpas Diospaq animalkuna wañuchiqmi rirqa. Chaymanqa rirqa chay muqupi kaq capilla ancha riqsisqa kasqanraykum. Chay altarpa hawanpim waranqa animalkunata kañamurqa. Gabaón llaqtapim sueñoyninpi Salomonman Tayta Dios rikuriykuspan nirqa, Mañakuway ima munasqaykita, ñoqam qosqayki, nispa. Chaymi Salomonñataq nirqa, Serviqniki taytay Davidtam llumpayta kuyapayarirqanki. Chaynataqa rurarqanki cheqaptapuni munasqaykiman hina allin ruraq kasqanraykum. Kunan sucedekusqanpi hinam payta bendecispayki churintapas gobiernachiwachkanki. Yupaychasqay Dios Taytalláy, kunanmá taytay Davidpa rantinpi kay serviqnikita gobiernachiwachkanki. Ñoqaqa warmaraqmi kani, manam ima ruraytapas yachaniraqchu. Kay serviqnikiqa akllakusqayki runaykikunapa chawpinpim kachkani. Paykunaqa kachkanku nana-nanaq mana yupay atina runakunam. Qoykuwayá yachayta, chaynapi allinta entiendespa runaykikunata gobiernanaypaq, chaynapi imam allin kasqanta chaynataq mana allin kasqantapas tanteanaypaq. Mana chayna kaptinqa, pitaq gobiernayta atinman nana-nanaq runaykikunata? Nispa. Salomonpa chay mañakusqan Señorpa agradonpaq kaptinmi Señorñataq nirqa, Manamá mañakuwarqankiqa unay wata kawsakuytachu, nitaq quri qullqitachu, nitaq enemigoykikuna wañuchisqa kanankutachu. Mañakuwarqankiqa entendimientotam allin arreglo ruranaykipaq. Chaynaqa quyki mañakusqaykiman hina. Quykimá yachaytapas chaynataq allin entendimientotapas. Ñawpaqtaqa manam pipas karqachu qam hina yachayniyuqqa. Manataqmi qanmanta qipatapas kanqachu. Quykitaqmi mana mañawasqaykikunatapas. Apuyachispaymi ancha riqsisqata rurasqayki. Kawsanaykikamaqa huk reyqa manam qam hinaqa kanqachu. Taytayki David hina decretuykunata hinaspa kamachisqaykunata kasukuspa munasqayman hina ruraptikiqa unay watakunatam kawsachisqayki, nispa. Salomón rikchariruspanmi cuentata qukururqa sueñusqanta. Chaymi Jerusalén llaqtaman kutirimuspa Tayta Diospa contrato rurasqan baulpa qayllanpi animalkunata wañuchispa lliwta kañarqa. Ofrecerqataqmi Dioswan allinlla kasqanmanta ofrendakunatapas. Preparachirqam convidota llapallan serviqninkunapaq. Salomonqa yachayniyuq chaynataq apullaña kasqanmanta. Chay tiempopim iskay chuchumika warmikuna reypa kasqanman rispa, paypa qayllanpi sayaykurqaku. Hinaptinmi huknin warmi nirqa: Reynilláy, kay warmiwanmi yachaniku huk wasillapi. Paywan kuska wasipi kachkaspaymi wachakururqani. Wachakusqaymanta kimsa punchawmantam kay warmipas wachakururqa. Iskayllaykum chay wasipiqa yacharqaniku. Manam pipas chaypiqa karqachu. Iskayllaykumá chay wasipiqa karqaniku. Kay warmipa wawanmi wañururqa tuta puñuchkaspa ñitirusqanrayku. Hinaptinmi chawpi tutata hatariruspa waqtaymanta wawayta hurqururqa puñunaykama. Hinaspam chay wawaytaqa ladonmanña churaykurqa. Wañusqa wawatañataqmi waqtayman churaramusqa. Wawayta ñuñunaypaq tutapayta hatariruspaymi paytaqa tarirurqani wañusqataña. Ichaqa achikyaruptinmi allinta qawaykuspay riqsirurqani mana waway kasqanta, nispa. Chaymi huknin warmiñataq nirqa: Manam, kawsaq wawaqa ñuqapam, wañusqañataqmi qampa, nispa. Chaymi punta rimaq warmiñataq nirqa: Manam, wañusqa wawam qampaqa, kawsaqñataqmi ñuqapa, nispa. Chaynatam reypa qayllanpi atipanakurqaku. Chaymi reyñataq piensarqa: Kay warmim nin, ñuqapam kawsaq wawaqa, qampañataqmi wañusqa wawa, nispa. Huknin warmiñataqmi nin: Manam, qampa wawaykiqa wañusqa kaqmi, ñuqapañataqmi kawsaq, nispa. Hinaptinmi rey kamachirqa: Apamuychik espadata, nispa. Reyman espadata aparamuptinkum kamachirqa: Kawsaq wawata chawpimanta partiruspa quychik partenta sapakamaman, nispa. Wawanmanta sunqunpi llumpayta llakikusqanraykum kawsachkaq wawapa maman reyta nirqa: Reylláy, kay warmimanyá quykuy kay kawsaq wawataqa, amayá wañuchiychu, nispa. Huknin warmiñataqmi nirqa: Amayá kachunchu qampaqpas nitaq ñuqapaqpas, partiychikyá, nispa. Chaymi reyñataq nirqa: Punta rimaq warmiman quychik chay kawsaq wawata, ama wañuchiychikchu, paymi chiqap mamanqa, nispa. Chaymi Israel nacionniyuq llapallan runakuna yacharurqaku reypa allin arreglasqanta. Reytam respetarqaku allin arreglo rurananpaq Diospa yachayta qusqanta qawaykuspanku. Tawa kaq capítulo. Salomonpa imaynam gobiernasqanmanta. Rey Salomonmá gobiernarqa enteron Israel nacionpi. Gobiernonpi paypa churasqan kamachikuqkunam kaykuna. Sacerdotem karqa Sadocpa churin Azarías. Secretariokunam karqa Elihoref sutiyuq runawan Ajías. Paykunaqa karqa Sisapa churinkunam. Reypa rurasqankunamanta qellqaq runam karqa Ahiludpa churin Josafat. Llapallan tropa kamachiqmi karqa Joiadapa churin Benaía. Sacerdotekunañataqmi karqa Sadocwan Abiatar. Prefectokunapa jefenmi karqa Natanpa churin Azarías. Reypa consejaqninmi karqa Natanpa churin sacerdote Zabud. Palacionpi mayordomom karqa Ahisar. Debaldella llamkaqkunapa jefenmi karqa Abdapa churin Adoniram. Enteron Israel nacionpim Salomón churarqa 12 prefectokunata. Paykunam sapakama watapi huk killanka mantieniqku reytawan wasinpi kaqkunata. Chay prefectokunapa sutinmi kaykuna. Efraín urqukunapim prefecto karqa Benjur sutiyuq runa. Macas llaqtapa, Salbim llaqtapa, Bet-semes llaqtapa, Elon llaqtapa, hinaspa Bet-hanan llaqtapa prefectonñataqmi karqa Bendacar sutiyuq runa. Arubot llaqtapa, Soco llaqtapa, hinaspa enteron Jefer lawkunapa prefectonñataqmi karqa Ben-Hesed sutiyuq runa. Enteron Dor lawpa prefectonñataqmi karqa Ben-Aminadab sutiyuq runa. Chay prefectopa warminmi karqa rey Salomonpa churin Tafat. Taanac llaqtapa hinaspa Meguido llaqtapa prefectonñataqmi karqa Ahiludpa churin Baana. Paymi gobiernarqa Jezreel llaqtapa uraynin Zeretan llaqtapa hichpanpi kaq Betsean llaqtamanta qallarispan Abel Mehola llaqtakama hinaspa Jocmeam llaqtakama waklawninkama. Galaad law Ramot llaqtapa prefectonñataqmi karqa Ben-heber sutiyuq runa. Paytaqmi cuentallikurqa Manasespa miraynin Jairpa llaqtankunamantapas. Chay llaqtakunaqa karqa Galaad lawpim. Cuentallikurqataqmi Basán lawpi kaq Argob sutiyuq lawpi kaq 60 murallasqa llaqtakunamantapas. Chay llaqtakunapa punkunkunam karqa broncemanta cerrojuyuq. Mahanaim llaqtapa prefectonñataqmi karqa Idopa churin Ahinadab. Neftali lawpa prefectonñataqmi karqa Ahimaas sutiyuq runa. Paymi casarakururqa Salomonpa churin Basimatwan. Aser lawpa hinaspa Alot lawpa prefectonñataqmi karqa Husaypa churin Baana. Isacar lawpa prefectonñataqmi karqa Parwapa churin Josafat. Benjamin lawpa prefectonñataqmi karqa Elapa churin Simei. Galaad lawpa prefectonñataqmi karqa Uri sutiyuq runapa churin Geber. Chay Galaad lawqa karqa Amor casta runakunapa reynin Sehonpa nacionninwan Basán law rey Ogpa nacionninmi. Karqataqmi enteron nacionpaq huk prefectopas. Salomonpa gobiernon hatunyasqanmanta. Judá castamantawan Israel castamanta kaqkunam karqaku lamar qochapa patanpi aqo hina nana-nanaq runakuna. Mikunankupas tomanankupas mana pisisqanmi kusisqallaña kawsarqaku. Salomonmi munaychakurqa llapallan nacionkunapi. Payqa munaychakurqa Eufrates mayumanta Filistea nacionkamam, chaynataq Egipto nacionpa linderunkamam. Impuestokunata Salomonman pagaspankum paytaña wañukunankama servirqaku. Salomonpa sapa punchaw mikunanpaqmi karqa 6600 kilo suysusqa harina, 13200 kilo mana suysusqa harina, kawsaykunawan wirayachisqa 10 torokuna, pastowan wirayachisqa 20 torokuna, hinaspa 100 ovejakuna. Karqataqmi luwichukunapas, tarukakunapas, chaynataq wallpakunapas. Eufrates mayu intipa seqaykunan law nacionkunapim rey Salomón munaychakurqa Tifsa llaqtamanta Gaza llaqtakama. Munaychakurqataqmi Eufrates mayu intipa seqaykunan law nacionkunapa reyninkunapipas. Chaynapim muyuriqninpi kaq nacionkunawan hawkayaypi yacharqa. Salomonpa gobiernasqan watakunapim Dan llaqtamanta Berseba llaqtakama, Judá castamantawan Israel castamanta kaqkuna sapakama confianzawan yacharqaku uvas huertakunapi chaynataq higos huertakunapipas. Chaykunamantapas Salomonpaqqa kapurqataqmi caballonkunapaq 40000 cuartochakuna. Chay caballokunam carretakunata aysaq. Kapurqataqmi 12000 sillakuqkunapas. Prefectokunam rey Salomontawan mesanpi mikunanta sapakama mantieniqku watapi huk killanka, manam imamantapas faltachiqkuchu. Tupasqanman hinam caballokunapaqwan carreta aysaq uywakunapaq cebadatawan pajata maymi kasqanman apachimuqku. Diosmi Salomonman qurqa yachaytawan entiendimientuta. Lamar quchapa patanpi aquhinam karqa paypa yachayninqa. Intipa qispimunan lawpi yachayniyuqkunamantapas chaynataq Egipto nacionpi llapallan yachayniyuqkunamantapas aswan yachayniyuqraqmi Salomonqa karqa. Llapallan runakunamantapas aswan yachayniyuqmá payqa karqa. Zera casta Etanmantapas chaynataq Maholpa kimsa churinkunamantapas aswan yachayniyuqmi payqa karqa. Maholpa churinkunam karqa Hemán, Calcol hinaspa Darda. Yachayniyuq kasqanmanta muyuriqninpi llapallan nacionkuna Salomonta allinta riqsirqaku. Yachachirqam 3000 rikchanachiykunatawan 1500 takikunata. Yachachirqataqmi sachakunamantapas. Yachachirqaqa Líbano monte cedro sachamanta qallaykuspanmi raqrakunapi wiñaq hisopo plantapi tukunankama. Yachachirqataqmi animalkunamantapas, pawaq animalkunamantapas, qasqunpa puriq animalkunamantapas, chaynataq challwakunamantapas. Tukuy hinastinpi kaq reykunam Salomonpa yachayninmanta uyarispanku runakunata kachamurqaku paypa nisqanta uyarinankupaq. Pichqa kaq capítulo. Rey Hiramwan Salomonpa contrato rurasqanmanta. Tiro llaqtapa reynin Hirampas rey Salomonmanmi kachamurqa serviqninkunata. Payqa kacharqa taytan Davidpa rantinpi rey kananpaq Salomonña churasqa kasqanta yacharuspanmi. Hiramqa Davidwanmi amigo karqaku tukuy tiempo. Chaymi rey Hiramta Salomon nichimurqa: Yachasqaykipi hinam taytay Davidqa yupaychasqayku Tayta Diospaq templota mana rurarqachu. Payqariki guerrapim karqa muyuriqninpi enemigonkunata Tayta Dios vencichinankama. Kunanqa yupaychasqay Tayta Diosmi tukuy hinastinpi hawkayaytaña quykuwan. Manañam enemigoykunapas kanchu, nitaq ima mana allinpas. Chaymi tantearuni yupaychasqay Tayta Diospa templon ruranaypaq. Taytay Davidmanmi Tayta Dios nirqa: Qampa rantikipi gobiernananpaq churasqay churikitam templota rurapuwanqa ñuqapaq, nispa. Kunanqa kamachiyá Líbano montikunamanta cedrokunata kuchupamuwanankupaq. Serviqnikikunatam ñuqapa serviqniykuna yanapanqa. Ñuqaqa mañakusqaykitam pagasqayki. Yachasqaykipi hinapas manam pipas kanchu Sidon llaqtayuq runakuna hina qiruta allin kuchuqkunaqa, nispa. Rey Hirammi Salomonpa nichimusqanta uyariruspan sinchita kusikurqa, hinaspam nirqa: Tayta Diosyá kunan alabasqa kachun chay hatun nacionpi gobiernananpaq Davidman yachaysapa churin quykusqanmanta, nispa. Hirammi Salomonman kacharqa kaynata nichimunanpaq: Uyariykunim lliw nichimuwasqaykita. Munasqaykiman hinam rurasaq chay cedromanta qirukunawanqa chaynataq cipresmanta qirukunawanpas. Serviqniykunam Líbano montimanta lamar quchakama aparunqaku. Chaymantañachiki lamar quchanta balsakunapi aparachimusaq munasqaykipi sitiokama. Hinaptinmi qamña chaypi paskachispayki aparachinki. Kay rurasqaymantam ima munasqayta ruranki. Palacioypi kaqkunapaqmi mikuykunata apachimunki, nispa. Hayka munasqantamá Salomonman rey Hiram quykurqa cedromanta hinaspa cipresmanta qirukunata. Salomonñataqmi rey Hirampa palacionpi kaqkuna mikunanpaq qurqa 4400 tonelada trigota, chaynataq 4400 litro aceititapas. Chaynatamá Salomón sapa wata qurqa rey Hiramman. Tayta Diosmá prometesqanman hina Salomonman yachayta qurqa. Rey Hirampas Salomonwan contratota ruraspam hawkayaypi kawsarqaku. Rey Salomonpa decretasqanman hinam lliw Israel nacionpi hapirurqaku 30,000 qarikunata, chaynapi debaldilla llamkanankupaq. Paykunamantam 10,000 runakunata kacharqa Líbano urquman, chaypi huk killanka llamkamunankupaq, hinaspa 2 killañataq wasinkupi kanankupaq. Dibaldilla llamkaqkunapa jefenmi karqa Adoniram. Chaymantapas Salomonpaqa karqam 70,000 carga apaq runankuna. Kapurqataqmi urqupi rumikunata labrapuqnin 80,000 runakunapas. Akllarqataqmi llamkapuqnin runakunapa 3,300nin kapatasninkunatapas. Paykunamá llapallan llaqtakunata kamachirqa. Reymi kamachirqa hatun sumaq akllasqa rumikunata hurqumuspa templopa cimientonpaq labranankupaq. Salomonpaq hinaspa rey Hirampaq llamkaqkunam Gebal llaqtayuq llamkaqkunapiwan templota ruranankupaq alistamurqaku qirukunatawan rumikunata. 6 kaq capítulo. Templota Salomón rurachisqanmanta. Israelpa mirayninkuna Egipto nacionmanta lluqsimusqanku 480 wataña pasaruptinmi, utaq Israel nacionpi Salomón 4 watamanña gobiernachkaspanmi, Sib sutiyuq 2 kaq killapi Tayta Diospa templon rurayta qallarichirqa. Tayta Diospaq rey Salomonpa templo rurachisqanpa largonmi karqa 27 metro, anchunñataqmi karqa 9 metro, sayayninñataqmi karqa 13 metro partin. Templopa corredorninpa largonñataqmi karqa 9 metro templopa anchunwan igual. Chay corredorpa anchunqa karqa 4 metro partinmi. Templopipas rurachirqataqmi rejillayuq ventanakunata. Rurachirqataqmi temploman hapichisqa muyuriqninpi cuartokunatapas. Chay cuartokunaqa hapichisqa karqa chuya sutiyuq cuartopa hinaspa chuyay-chuyay sutiyuq cuartopa muyuriqninmanmi. Sapa cuartopa anchunmi karqa 2 metro cuarto. Altospi sapa cuartopa anchunñataqmi karqa 2 metro 70 centímetro. Chay altospa altosninpi sapa cuartopa anchunñataqmi karqa 3 metro 15 centímetro. Chayna rurasqaqa karqa templopa hawa lawninpi pirqakunata menosyarachimusqankuraykum. Chaynapi qirukunata ustuchinankupaq, wasipa pirqanta manaña uchkunankupaq. Templota ruranankupaq rumikuna apamusqankum karqa labrasqakamaña. Chaymi templota ruraspankuqa manaña uyarirqakuchu martillopa, cincelpa, nitaq fierromanta herramientakunapa chalanyasqanta. Templopa waqtankunapi cuartokunaman yaykunapaq punkum karqa templopa alliq lawninpi. Chayninta yaykuspam gradasninta siqaqku punta kaq altospi cuartokunaman chaynataq iskay kaq altospi cuartokunamanpas. Templota Salomón qispirachispanmi cedromanta qirukunawan hinaspa cedromanta tablakunawan hatachirqa. Templopa muyuriqninpipas cuartokunatam rurachirqa 2 metro cuarton sayayniyuqtakama. Chay cuartokunam temploman hapichisqa karqa cedromanta vigakunawan. Tayta Diosmi Salomonta nirqa: Kay templotam rurachipuwachkanki. Sichu decretuykunata, reglamentuykunata hinaspa kamachisqaykunata kasukuspa kawsaptikiqa, taytayki Davidman qanmanta prometesqaykunatam cumplisaq. Hinaspaymi Israelpa mirayninkunawan yachasaq. Israel casta runaykunataqa manam saqisaqchu, nispa. Chaynapimá Salomonqa templo rurayta tukurachirqa. Templopa uku pirqankunatam tablayachirqa pampanmanta techunkama cedro tablakunawan. Pampantañataqmi tablayachirqa ciprés tablakunawan. Templopa uku lawninpi chuyay-chuyay sutiyuq cuartotapas cedro tablakunawanmi tablayachirqa pampanmanta techunkama. Chay cuartopa largonmi karqa 9 metro. Chuyay-chuyay sutiyuq cuartopa ñawpaqninpim karqa huk hatun cuarto. Chay cuartopa largonmi karqa 18 metro. Templopa ukunmi karqa tablakunawan tableasqa. Chay tablakunapim tallarqaku purun calabazaman rikchakuq adornokunata. Tallarqakutaqmi umpariq waytaman rikchakuq adornokunatapas, lliwmi karqa cedromanta. Chaypiqa manam ima rumipas rikurirqachu. Salomonmi templopa uku lawninpi chuyay-chuyay sutiyuq cuartota alistachirqa, chaypi Tayta Diospa contrato rurasqan baulta churananpaq. Chay chuyay-chuyay sutiyuq cuartopa largonmi karqa 9 metro. Chayna sayayniyuqllataqmi karqa anchonpas chaynataq sayayninpas. Chay cuartotam qaracharqa qori puruwan. Chay cuartopa ñawpaqninpi kananpaqmi rurachirqa cedro tablamanta altartapas. Chaytam qoriwan qaracharqa. Salomonmá templopa ukunta qori puruwan qaracharqa. Chay qori puruwan qarachasqa chuyay-chuyay sutiyuq cuartopa punkuntam harkachirqa qorimanta cadenawan. Chaynaqa lliw templotamá qori puruwan qaracharqa uraymanta hanaykama. Qaracharqataqmi chuyay-chuyay sutiyuq cuartopa ñawpaqninpi kaq altartapas. Aceitunas sacha kullumantataqmi rurachirqa querubín sutiyuq iskay angelkunatapas. Chaykunataqa rurachirqa chuyay-chuyay sutiyuq cuartopi kananpaqmi. Sapa querubinpa sayayninmi karqa 4 metro parte. Querubinpa huknin rapranpa largonmi karqa 2 metro cuarto. Hina chay sayayllam karqa huknin rapranpas. Querubinpa huknin rapranpa puntanmantam huknin rapranpa puntankama karqa 4 metro parte. Iskaynin querubinkunam huk sayayniyuqlla karqaku. Sapakamapa rapranmi karqa 4 metro parten larguyuq. Iskayninkum huk formayuqlla karqaku. Sapa querubinpa sayayninpas 4 metro partenmi karqa. Chay querubinkunatam churarqa templopa ukunpi kaq chuyay-chuyay sutiyuq cuartoman. Querubinkunapa mastarisqa rapranpa puntankunam tuparqa kaylaw waklaw perqaman. Iskaynin querubinpa raprankunapa puntanmi tupanakurqa chay cuartopa chawpinpi. Chay querubinkunatapas Salomonmi qoriwan qaracharqa. Perqakunapi kaq tablakunapipas tallachirqataqmi tukuy rikchaq dibujokunata, querubín sutiyuq angelkunata, palmerakunata, hinaspa umpariq waytakunata. Chaynatamá rurachirqa chuyay-chuyay sutiyuq cuartopipas, chaynataq chuya sutiyuq cuartopipas. Templopa pampantapas qoriwanmi qaracharqa. Chaynatamá rurachirqa chuyay-chuyay sutiyuq cuartopipas, chaynataq chuya sutiyuq cuartopipas. Chay chuyay-chuyay sutiyuq cuartom yaykunanpaqmi rurachirqa aceituna sacha tablakunamanta punkukunata. Chay punkukunapa chakankunam sayaqninkunawan karqa 5 waqtayuq. Iskay punkukunam karqa aceituna sacha tablakunamanta. Chay tablakunapim tallachirqa querubín sutiyuq angelkunata, palmerakunata, hinaspa umpariq waytakunata. Tukuy chaykunatapas qoriwanmi qaracharqa. Qoriwanmá qaracharqa querubinkunatawan palmerakunatapas. Chuya sutiyuq cuartoman yaykuna punkupaqpas rurachirqam sayaqninta aceituna sacha tablamanta. Chay sayaqninqa karqa 4 waqtayuqmi. Chay iskaynin punkukunaqa karqa cipres tablamantam. Sapa punkupa iskay ujankunam karqa doblakuq. Chay punkukunapim tallachirqa querubinkunata, palmerakunata, hinaspa umpariq waytakunata. Chay tallachisqankunataqa qoriwanmi qaracharqa. Templopa uku lawninpi patiotapas rurachirqam labrasqa rumikunamanta. Sapa kimsa siqi rumikunapa hawanpim churachirqa huk siqi labrasqa vigakunata. Chay vigakunaqa karqa cedro sachamantam. 4 watamanña Salomón gobiernachkaptinmi Ziv sutiyuq killapi Tayta Diospa templonpa cimienton churayta qallarirqaku. 11 watamanña Salomón gobiernachkaptinmi Bul sutiyuq 8 kaq killapi templota qispirachirqaku. Qispirachirqakuqa llapa imantintam planoman hina. 7 watapimá chay templotaqa qispirachirqaku.